Nisenggipa sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de phone side-o maikai light-ko on·gen, iani gimin anga na·simangna dake mesokatna am·enga. Phone side-rango light-rangko on·ode nitoe nikamo phone-rangko nina gita. Iani gimin anga na·simang ian dake jakkalna sika ong·ode, na·simangba da·o niangemingna add ka·e jakkalna gita man·gen. Hai an·ching da·o video-ko joljol niangna maikai light-rangko phone side-o add ka·na nanga. Skanggipa na·song apps ge·sako download ka·e ra·chengna nanggen. Ia kosako nikenga na·song ia Best Postal ia apps-ko download ka·e ra·chengbo Play Store-o free man·a. Anga da·o nisokatna. Ia apps-ko download ka·e ra·chengbomo. Skangba ia apps-ko download ka·e ra·chengbo na·song. Iani ja·man open ka·bomo. Da·o anga na·songna open ka·e nisokatna. Mai maiko dakna nanga anga skiangna. Skanggipa na·song iano nikna man·enga, iano base-rangko adjust ka·na man·genmo. Ia na·song nikenga. Base ianoba adjust ka·e jakkalna gita man·genmo. Ia ka·marangoba nikna man·enga ia. Iarangko adjust ka·e jakkalna gita man·gen. Aro knatoe nikamo, base-rang name nika. Iarangko adjust ka·e una jakkalna man·genmo. Ian dake. Dakemingna light-ko on·ade mai dake on·na nanga, na·song niangbo da·o. Ia kosako nikenga na·song three dot dake salako iano click ka·bo. Iako click ka·ani ja·mano ia ka·mao nikenga add lighting, iano click ka·bomo. Iano click ka·oni indike skatang automatic music on ong·nokmo. Uni ja·mano na·song iano adjust ka·na gita man·genmo. Iano last-o nikenga speed. Iako komiatna gita man·genmo. Nibo da·o ka·sine re·engamo. Ian dakerang adjust ka·na gita man·gen ne. Iano speed bon·e donbo. 15-o namo. Ta·rakamo aro na·song iarangko side-rangkoba chonatna gita man·gen. Iarang adjust ka·ani bang·amo. Iako na·song adjust ka·e jakkalaibo. Ia side chonatanimo. Ian dakerang na·song chonate jakkalna gita man·gen. Iako full ong·e donbo dal·e nikrak kal·amo. Aro ia ka·mao nikenga. Iamo. Add ka·ani colour add ka·na gita man·genmo. Mainakba colour-rangko add ka·na gana mix ka·emingna donna gita man·genmo. Iano na·a colour-ko choose ka·bo, choose ka·emingna. Iano save nikenga, iano save ka·ataibomo. No mix ong·nokmo colour ia means de phone side-o dilipenggipao. Ian dake colour-rangkoba add ka·na man·a. Anga bang·en add ka·ahamo, mingdokrang ong·aha angni add ka·gipa. Aro uni ja·mano mai dakna nanga. Na·song back ka·ode iakode nikjawahamo. Back ka·e nisokatna. Dongjaha aro iano mai dake agangen gitrang wato man·taigenmo. Da·o wate nisokatna. Ia kosako nikenga ia. Iano click ka·bomo. Play ka·ani button nikenga. Iano click ka·ani ja·mano ia other donga, iano click ka·bo. Select ka·bo jekoba. Ong·ahamo da·o. Uni ja·mano na·song back ka·ode nikjawahamo, gitrang watomaba mijik nikjawa, anga wate mesokatna da·one. Nikjabamo. Iako maidake jakkalna nanga da·o nisokattana, na·song nirikbo. Skangba iakon open ka·bo. Open ka·aimingna aro ianon click ka·taibomo. Side-o three dot dakgipa uno click ka·taibo. Click ka·aimingna add lighting ianon click ka·taibo. Click ka·aimingna na·song iano nikna man·genmo. Kosako allow on other apps iano click ka·e donatbono. Iano click ka·e donatbo. Click ka·aha ong·ode, back ka·ataibojok. Na·a da·ode gitba watbo, na·a Facebook-ba nibo, na·a mijik ong·jokode, ua light dilipe roaignokmo side-o. Anga da·o na·songna nisokatna git wate. Nikjokmo, da·ode back ka·omaba ia dilipe dongaignok. Aro uni ja·mano na·a video-rang nigenchim ong·oba automatic ua light on ong·e dongaignokmo. Nibo. Video-rang nigenchim ong·ode automatic an·tang light on ong·aijok, uni gimin iako on ka·e donna nangamo. Aro video-rang nijagenchim ong·ode automatic off ong·aiamo. Ian dakerang jakkalna gita man·a. De, da·alni video-de iasan, sakantikon ia angni video-ko chakchike nianina mitela.